Chitariki nikomi omotienyi o kianda omwaka bwe chilifu bibere emerongo ebere na ebere, ase neyariganirie korwa egetaseni kia Ndizi TV, erinde ngoerere naro yanyaria koba kagokorekana korwa chingongo inye chi'ense. Chingaki toroche abagavana korwa chikaunti aa bachakire emeremo yabo bene ase okoeneki buna banyare koba bakorwani obokurumi ase eserekari eye iga enye. Boigo ntoroche etureti y'abagaka korwa ekaunti ya Kisii nigo baumerana rituko ria rero ria bene ase okoerera naki barachi gokora emeremo yabo ase eserekari ere bosio. Igo omwanchi omorigereria, ikaransa oike erinde ngoerere ayio anyarire koba kagokorekana. Genda gotobwatia ase chinsemo chi'emitandao, ase ensemo ya Facebook nabo gotonyora goetera Ndizi TV News Digital, Naboigo ase ensemo ya YouTube nabo gotonyora goetera Ndizi TV News, ase ensemo ye website nabo gotonyora goetera www.ndizitv.or.ke. Erieta riane Frida Kerubo, na ase chinsemo chi'ebiorokererio nigo tokobwatera nere Joshua Auta. Ngoire naende ase egeka egeke ngomanyie amange ase enchera y'obweng'e. Ingochaka kegima omwanchi omorigereria nigo ngochakera ecounty ya Kisii abwo ase ngokomanyia buna etureti y'abagaka korwa ecounty eyio nigo rituko ria rero baumerana ase okwegerera etaro yabo abwo ase bachete koumerana Nomorai o gatano bw'ense omochore Doctor William Ruto gokwana ase chinsemo echio nigo baerera naki bagochia kobwaterana ase obwamo naboigo koeneki onsi aikeranire. Tokanyora enabasi igoro, ntwachiete tokaumerana na ne president enyia, egochia kobekwa obisi rituko ria Jumaine. Na esaba enene kabisa y'ogochia igo yarenge tomotebi mbuya mono ase ogochorwa okwo. Eria kabere tokamoboria ntoganie aumerane nabagusii bamotebi bono amang'ana abo ekiagera ntwabwate ing'ana rinde tware komenta goetania goteba mbuya mono. Omogavana bw'Ekaunti ya Kericho Eric Mutai nigo aorokirwe okogechigwa ase ekaunti eyio kobwatekana nobokoreri obobe ase chinyagitari ao. Gokwana chingaki atarera enyagitari eyemo ime y'ekaunti eyio nigo aerera naki arachi koimoki egetambokero erinde koeneki buna amariogo anyare koba gagoikerana chinyagitari chionsi ime y'ekaunti eyio. Boigo nigo akurera baria ababwatani baria ase ensemo y'obochenu, baria bakoimokia egetambokero naboigo kooneria amariogo y'eserekari gochia ase chiduka chiria chikoonia amariogo. And of all of all the things we have agreed and have directed them to make sure that within 3 days we have drugs in our pharmacy. I've looked into our pharmacy and I want to apologize on behalf of the great people of Kericho. The pharmacy we only have 3 types of drugs there. We have amoxicillin and then uh, we have syrup for the children and we have Benadol for the painkillers. So it's a very unfortunate situation because most of these people that come here, the patients that comes here, and many times they don't have much money themselves. That is why they are here. They would have gone to the private facilities. But now when they come here and they don't get drugs here, the patients, it becomes a big burden for them. So I'm assuring the patients and the people of Kericho at all, at large, that we will work very hard to ensure that uh, with this team, to ensure that at least we have the drugs in the facility. And I've given out my directions today that in the next three days we must be having drugs in those facilities. Even as we move forward to make a better plan so that at no time are we going to have our facilities strained minus drugs. I want to give a warning today. I've had chief pharmacists and I want you to work on this one, Nekwam, that there are some cartels in the hospital facility here, in the procurement offices here, that they procure drugs and then without knowledge of authorities, they sell drugs yes. outside here. I know pharmacies here in town that are selling GOK medicine. And I'm warning those pharmacies, tukikuja kwa pharmacy yako and you are selling GOK medicine, we'll come and ask you where did you got these drugs from. Etureti y'abagaaka korwa ase ekaunti ya Mombasa nigo bairaneirie mbuya mono gochia ase Abakenya ase okoba abatoereru chingaki chionsi. Boigo nigo bakera mbuya mono baria bagwetwe ase obochori obonene ase ogwancherana amachibu naboigo koegendereri bosio. Boigo nigo baerera naki bagochia kobwaterana neserekari enyia erinde goikerani aria anyate koba gakoriegwa eira chingaki chie chikampeini. Bono nigo baganirie eserekari ya Kenya Kwanza. echikorigereria anene mono chinchera chiogokinia uchumi ase ense yaito ya Kenya. Wananchi wa Kenya vile mlivyofanya kuweka amani kwa nchi yetu na kujaribu kufanya haki yenu kwa vyovyote, ninataka kuletusha shukurani kwa Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye alishikilia mioyo yenu mkafanya haki na mkamaliza kila kitu vile roho zenu zilivyotaka. Na ningesema kuna wale ambao pia wamepoteza, hawakupata kupita, wengine pia walioenda mpaka mahakamani. Sheria imemaliza mambo yake, na sote tunaheshimu sheria, sote tunaishi kwa chini ya sheria. Nashukuru sana ya kwamba kila mtu amekubaliana. Kenya, bila mumesikia wazee wakisema, tuko na kazi, tuko na kazi ya uchumi, hali yetu iko chini, tunataka kuangalia tutafanya nini pamoja na rais wetu mpya ambao tumemchagua. Abamenyi korwa ensemo ya Webuye nigo basabire gosira chisemi erio gokonyeka amatuko abosio bakoragwa n'omu sub county commissioner o Webuye West nigo abasemia abaibori chinchera chigokinia chisemi nabo igo gotanga abana babo erinde gotanga amarito agengio nabo igo koene kichinga kichonsi ngoenyorera bare chisemi ase ogokonyeka. Kama ulisimamisha mahali na umesikianga ndani yako ungependa kurudi, wewe fanya nini? Rudi. Hata kwa hiyo biashara yako, hakuna vile unaweza fanya biashara vizuri kama hauna nini, hauna masomo. Tuko na wanabiashara wengi sana, lakini wengine wanafanya biashara lakini wajui kwenye wanae kubwa, hasa kwa hizi mashule zetu za karibu karibu, especially kwa upande wa wasichana kuna early pregnancies ambazo sio kidogo, early pregnancies, mambo ya abortions, na tunasikia hizi abortion, wale watu wanasaidia kutoa hii abortion ni nani? Wazazi. Hata ingawa nyinyi mnajua abortion ni illegal. Jamani wazazi, kazi ya, ku, ya, ya nini ya kulea watoto sio kazi ya walimu pekee. Gotigara ime ya Webuye nigo ngokomanya buna oyore korigia ekerogo kia obojumbe ime ya Webuye West Kelly Walubengo nigo bono aikire bosi bw'ekegambero koamererania obobui bwa Dani Wanyama ase enseme eyo gokwana n'omuwakiri oye nigo aerera buna mbabwate oborori bwaisaine ase ateba buna obochori bw'omwaka oyo iga mbwakorekanete ase enchera y'obwasioku. Tuko na ushahidi mwingi sana na tuko na vitu vingi ambavyo tumeelezea koti ambavyo tunajua kwamba koti ikiisoma vizuri na ione na ile ushahidi tumeleta itakubaliana na sisi. Malalamishi yenu ni gani? Yes. Kwa kizungu wanaita grounds. Tuko na grounds karibu 9 ambazo tunataka koti tusikize, lakini zile ambazo tunatilia mkazo sana ni kama 3 4 hivi. Cha kwanza ni kwamba tuligundua kwamba zile numbers ambazo ziliripotiwa na wale returning officer wa Webuye West hazikukuwa hakika, zilikuwa na makosa nyingi sana. Kuna pahali ambapo unapata inaonekana ni kama kulikuwa na ballot stuffing, ni kama watu ambao hawakukuja kupiga kura inasemekana walikuja kupiga kura. Pia kwa ile investigation yetu tumefanya, tumegundua kwamba ile numbers ambayo imeripotiwa na returning officer wa Webuye West na ile numbers ambayo iko kwa KIEMS kit hailingani hata kidogo. Hizo discrepancies ndizo ambazo tumeonyesha koti kwa hii makaratasi yetu mengi. Ndivyo tunataka koti iangalie alafu ikubaliane na sisi. Omogavana o Elgeyo Marakwet Wesley Rotich nigo aerera okwegena kwaye ase ogochikoene kibuna obekire oborendi bwaisaine ase chinsemo echio gokwana nabariki bamang'ana nigo akemochiri egekoro giakorekana bwango iga ase chiombe chiaibwa nabo igo omonto oyomo gotigerwa chingoma chintindi nigo aenekeiri abamenyi b'ensemo eyo buna nachikoimoki egetambokero egetindi nabo igo koene kibuna gekora buna ekio ngeri gochikoirorerwa ase chinsemo echio. Tulikuwa tunadhani serikali mpya imefika, hata wahalifu wangekuwa wameshtuka, lakini kama hawajajuta, tunataka tu condemn in the strongest terms possible hao wezi ambayo walikuja upande wa Kipchumwa leo kuiba na kupiga watu risasi. Tunawapatia onyo ya kwamba immediately rais anakuwa anaapishwa on Tuesday, tunawaambia hiyo mchezo mtawacha. Mchezo wa kupigana risasi tumewacha. Sasa ni maendeleo tunataka wananchi waishi kwa amani. Mimi kama governor hapa nimeandika ni tunaandika officer mwenye anasimamia mambo ya amani, mambo ya peace and conflict resolution, ili kama kuna mambo kama haya inakuwa resolved very fast. Na pia mimi kama governor naenda kununua vitu inaitwa drone surveillance ya security. Polisi watakuwa na drones ya kumulika area na kujua nani ako kwa area na kuhesabu na kuleta picha ya wale wahalifu wametusumbua. So hiyo tunataka kusema, tunaomba viongozi, tumeongea na viongozi wa West Pokot, viongozi wa Baringo, magavana wetu wote wa region, tumesikizana na wa MPs na MCS. Round hii ni maendeleo peke yake, mambo ya insecurity tumesema tutamaliza tukishikana wote pamoja. Omwanchi omorigereria korwa ase orobotiru nigo naikire omoerio bwa mang'ana maiye ase enchera y'obweng'e korende ngogosaba tobasa gosika tobasa konyegera ayo namange noyanyore chikoraga chinsa 10 buno okoreterwa nere Brighton Makori genda gotobwatia ase chinsemo chiemitandao ase ensemo ya Facebook nabo gotonyora gwitera Ndizi TV News Digital nabo igo ase ensemo ya YouTube nabo gotonyora gwitera Ndizi TV News eria tariane Frida Kerubo nabo igo ase chinsemo chiebiaro kero tonyeko tokobwatera nere Joshua Auta.